IFM News. Lokal. Idol Dennis, go ahead. Formalan ang sa patakas may kawalo nga presidente Mariano Marcos State University iti laing nga kalman mismo nga ni Chairman Dr. Prospero de Vera III kinadupang Board of Directors iti nakaimatang iti panagsabatan ni Dr. Virgilio Julius Manzano Jr. kasa presidente iti MMSU. Purumate nagsumatatang daw kasa may kawalo presidente iti nakamat ang doktor nga partot butlaeng iti MMSU malagip nga ni Manzano ket nagraduar iti MMSU Batak aging gana nga nagbilang nga doktor kasama iti nagbilang nga din iti College of Engineering aging gana nga isu na katutukan kas presidente iti Mariano Marcos State University ati panagtugaw ni Manzano kas presidente iti nadakamat nga universidad babaen iti panangpili iti Board of Regents iti nadakamat nga universidad. Congratulations Dr. PM Manzano iti retoy Baro. Apay PM. Iti Karina. Dr. JPM ti palayo na ay JPM Bernard ni Dr. Manzano. Kaya sunatan iti may kawalo presidente iti universidad. Agor ka apay Idol Dennis, agor ka apay JPM mga VJ. Iso ti pang palpalayo do kami kikuha na idol Bernard iti MMSU. PJ gapot ta President Julius Manzano kasakasay. When idol Bernard iso nga iso tatay iti sigurado ka code name na iti MMSU no sigado naget Bernard BB PBV wala PBV PBV na ako oh PJM. So, amutin-mutin ni Dr. Manzano ket graduate MMSU masalat ti inaunat mi nga tuman kada kami kini Randy Menor idi natin iti universidad iti MMSU. Congratulations Dr. Julius Manzano na ikawalo presidente iti Mamaso. Idol Dennis Salipio, Tatak MMSU.